Que le voile obscur de la nuit est beau. J'aime jouer avec son silence et caresser de ma chanson l'interminable sable. Il est dit que j'ensorcelle les hommes, que ma voix est un soyeux murmure, une lointaine légende comme le souffle des siècles, un vol insondable vers les brumes de la mémoire et les dunes de l'oubli. C'est possible. Je suis le génie du désert, mais ce n'est sans doute qu'un rêve. Je ne suis que le vent. Il est vrai que je suis le témoin de l'histoire. Depuis plus de 3000 ans, j'aime spécialement ce lieu privilégié de la profonde Nubie. Au fil du temps, mon étreinte cacha son secret. Et depuis lors, son souvenir vécut sous les vagues du désert.
le Nil. Mon éternel compagnon bénit ses rives depuis l'aube des temps. Le passage des civilisations, la course des astres, aubes et crépuscules se reflètent dans le débit de son écume. Et puis, le XXe siècle à moitié écoulé, une rumeur parcourt les collines, une alarme qui rompt le paisible rêve de ses ondes. Quelle est cette agitation? Un trouble secoue les eaux. Un terrible danger menace les temples. Un irréparable ravage. Un dommage absolu et imminent. Sauvez, sauvez ma Nubie. Aujourd'hui, 8 mars 1960, l'UNESCO répond à l'appel de l'Égypte pour sauver les monuments de Nubie. Les travaux du Grand Barrage ont commencé. Avant 5 ans, la vallée moyenne du Nil se sera transformée en un immense lac. De prodigieux édifices figurant parmi les plus admirables de la planète sont menacés d'être submergés par les eaux. Et pourtant, cette grande œuvre sera porteuse de prospérité pour le peuple d'Égypte. L'Égypte est un don du Nil. Que les peuples et les nations du monde s'unissent dans un effort de fraternité pour éviter que le Nil, source de fécondité et d'énergie, devienne le tombeau liquide de ces merveilles de la civilisation, patrimoine de toute l'humanité. Sachez que j'admire profondément les êtres humains. Fruit de tous vos efforts, les temples furent sauvés.
Cette nouvelle splendeur me ramène aux jours anciens. Au temps de la 19e dynastie, un roi forgeait son destin. Le plus grand des pharaons, Ramsès. Je revois sa passion, sa force, sa volonté inébranlable. Et je revois la première grande épouse royale, la plus douce de ses reines, pour qui brille le soleil, Néfertari. Que l'arôme des mimosas sauvages est agréable, monseigneur. Ma bien-aimée, le plus doux des parfums ne peut se comparer à la fragrance délicate de ta peau. Sur la rivière glissent les nefs du cortège royal. La Nubie les accueille dans son sein. Monseigneur, la splendeur de ce paysage est éblouissante. L'air est lumineux comme le cristal le plus pur. Néfertari, aimée de Mut, belle entre les belles, tu es la souveraine de toutes les terres. La géométrie des voiles pousse avec légèreté les bateaux royaux. Regardez le long sillage que nous traçons. Hier, il avait les tonalités de l'améthyste. Aujourd'hui, il a la couleur de la turquoise. Ton cou si long, ta poitrine resplendie, tes cheveux sont lapis lazuli, et le frôlement de ta peau, un baume. Sur son passage, les rives décorent le Nil de sable doré. Le ciel se fond dans l'eau en un torrent d'or. Une lame le transperce, fine et brillante. C'est l'adieu du soleil. Ici, aux portes de l'Égypte, deux sanctuaires consacrent le couple royal. Ramsès, comme le dieu soleil, et Néfertari, comme la divine étoile Sotis, créeront chaque année. Hattusil et Ramsès unissent leurs empires. Le grand roi d'Égypte, le héros, établit la paix pour toujours. Le grand seigneur de Hatti jamais ne violera la terre d'Égypte. Contre tout ennemi, je serai l'allié du grand roi d'Égypte. Forme divine du pays d'Égypte, détruit sera celui qui déshonorera ses paroles. Prospère et heureux sera celui qui les respectera. Un sceau exceptionnel consacre la concorde entre les peuples. En l'an 34 du règne,
la fille de Hati et le pharaon unissent leur destin. Pointe d'huile rituelle, la fleur des Hittites arrive au delta. Guimauve, palmier, sycomore, le Nil même se réjouit de cette union. Princesse de la paix, reine d'Égypte. Le lotus ouvre ses pétales, le papyrus balance sa tige. C'est la plénitude du pharaon, la splendeur de son règne. Ramsès Meriamon. Fils du soleil, aimé d'Amon. Ainsi m'appela à ma naissance Tuya, ma vénérée mère. User Matré, puissant est l'ordre cosmique du dieu soleil. Ainsi m'appelèrent mon père et l'Empire. Je portais encore la tresse de l'enfance quand le glorieux Séti me nomma corrégent. Seigneur des deux terres, Memphis, Thèbes et Héliopolis virent mon couronnement. amant de la vérité et de la justice, J'ai réalisé des constructions utiles aux hommes et aux dieux. taureau puissant, Plus de 100 naissances ont réjoui mon cœur. les noms du roi sont la mémoire du royaume. Pendant 67 ans, Ramsès tiendra le sceptre d'Égypte. Lorsque je ferme les yeux, je me félicite du sens de mes jours et de mes œuvres. Parmi elles, une m'est plus proche du cœur. Abou Simbel. C'est la nuit de Ré, la dernière de l'année. Le feu de milliers de lampes veille sur tout le royaume. Quand poindra l'aurore, le soleil et Sotis se réuniront de nouveau, et viendra la crue annuelle. La barque divine d'Amon-Ré, qui attend à l'intérieur du temple, sera conduite à la nef royale. Là commencera son voyage en aval, pour que le pays entier l'adore comme symbole de l'inondation. L'inauguration. L'an 24 fut témoin d'une cérémonie exceptionnelle. Te souviens-tu, Pharaon, du jour de la gloire? Le jour de la gloire. Néfertari brille claire et lumineuse. Elle porte la couronne de Sotis avec une majesté sublime. C'est l'étoile du matin. Par amour